Askiki pantaqnitaki, walikiskaptati, mä fútbol tuqit yatiyäwinakampi sarantañäni. Fecha FIFA utjkipanx Primera División de Bolivia yant'äwinx anatäwinakax utjaskakiniwa, ukham sasawa gerente de marketing de la Federación de Fútbol de Bolivia, José Claurex yati, kunalaykutixa mä semanawa aka torneo clausurax qhiparayata. Bolívar tamax akürunakakiwa juchanchat 30.000 francos suizos qullqimpi, kunalaykutixa ch'amanchirinakapawa jan wali arunakampi Sergiño jupar jisk'achapxänxa. Ukhamipanxa Bolívar tamax aka qullqi payllañax janiw wali askikit siwa, ukampirusa juchx katxarupxawa sarakiwa. Blooming tamaxa 400.000 dólarnak anatirinakar manuxi. Ukhamipanxa janiw machaq anatirinakax purkapxiti. Felipe Guedes jupampixa 60.000 dólarnak mayiwi utji. Ukat Juan Anangono jupampixa 120.000 dólarnakawa. Ukat juk'amp utjaskakiwa. Kunjamay askichatächini aka jan walt'äwixa. Arsenal tamamp Manchester City tamampixa Gabriel Jesus anatirixat mä amtaruw purxapxasmachi. Kunatixa Manchester Cityxa aka anatirin chanipax 50 millonat jilaw siwa. Ukhamipanxa Arsenal tamaxa ukar iyawsarakiwa. Jichhaxa anatirimpiw aruskipaw qallanti. Manchester City taman anatirinak irptiri Pep Guardiola jupax Joao Félix juparjamakiwa mayismachi. Niyasa ukhamaspawa Gabriel Jesus ukhamaraki Raheem Sterling jupanak mistupxapsa ukaxa. Jan ukhamänixa ch'amakiniwa. The Athletic uka tamatakixa Kalvin Phillips jupaxa Manchester City taman jutir temporadax anatani. Ukhamasinxa Ciudadano tamaxa 42 millón euronak Leeds United tamar payllani. Ukaruxa variables ukaxa 3 millón euronakarakiwa. Paul Pogba jupaxa Juventus tamaruw kutt'ani. Aka tamaruxa inakiw purini, kunatixa Manchester United tamamp contratopaxa jichha phaxsikamakiwa. Aka anatirixa pä semanan contrato rejentañatakix Italia markar sarani. Neymar juparuxa janiw PSG tamax munxiti. Mä 50 millón euronak payllapxaspax mistxaspawa. Ukhamipanxa Chelsea tamaw uñsti. Chelsea tullukaku jupaw mistuwayani. Ukhamasinxa Neymarax Chelsearuw purispa. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama mä jach'a aruntäwi.